Ti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Galacia Kapitulo 1. Kada kayo akamkameng dagiti iglesia iti Galacia. Awaten nyo ti kablaaw mi kada kayo. Siyak ken dagiti amin akakabsat ditoy. Sapay kumata parabor kental na, tited kada kayo ti Diyos nga Ama tayo. Kastamet ni Apo Hesukristo. Inted ni Kristo ti biyag na, gapo kadagiti basbasol tayo. Kas mayan nurot iti pagayatan ti Diyos ken Ama tayo. Tapno wayawayaan na kayo iti daytoy agdama alubong anapnuan iti kinadakes. Madaydayaw kuma ti Diyos iti agnanayon. Amen. Siyak ni Pablo, tinaggapuan daytoy asurat. Tipan nakaayab ko akas apostol, ket saan nagtaod iti tao, wenno babaen iti tao, no di ket nagtaod ken Hesukristo, ken iti Dios Ama, anamagungar ken kuana. Mas daawak kada kayo. Naglaka kayo kit din, amang tallikod iti nangayab kada kayo, babaen iti parabor ni Kristo. Ket sumurot kay iti sabali nga ebanghelyo. Kinaagpaysuna, awan sabali nga ebanghelyo. Kunak daytoy agsipod taadda tattao amang riribok kada kayo, ket kayat da abalikugen ti ebanghelyo ni Kristo. Ngem uray no da kami, wenno maysa nga anghel nga aggapo sa dilangit ti mangikasaba kada kayo iti ebanghelyo, a maisupadi iting kasabami kada kayo, mailunod kuma. Nasaomi idin, ket ulitek manen. Ano adda mangikasaba kada kayo iti ebanghelyo a maisupyat iti inawat yon? Mailunod kuma. Iti kastoy a panagsaok, saan ko asapsapulen ti anamong dagiti tattao iti sasawat. Ti pananganamong iti Diyos ti sapsapulen. Panggep ko kadi tagbalin analatak kadagiti tattao. No kasta ti panggep ko, saan arumbeng nga adipen nak ni Kristo. Kakabsat, ibagak daytoy kada kayo. Saan nga aramid ti tao ti ebanghelyo nga ikaskasabak? Saan nga inted wenno insuro daytoy iti sa sinuman a tao no diket impaltiing a mismo ni Hesukristo? Nadamag yon no kasano ti panagbiag ko iti napasnekak a pasurot ti Judaismo. No kasano ti nakaro a panangidadanes ko, ken panangipakat ko iti amin a kabaelak amang dadael iti iglesia ti Dios. Inartapak ti kaadwan kadagiti kasadarak ken kailyak a Hudyo, iti panangannurot kadagiti annungen ti Judaismo. Napaspasnekak ngem isuda anangannurot kadagiti pannursuro dagiti kapuunak. Ngem uray idi sa anak pay anayanak. Pinilinak ti Diyos babaen iti parabor na. Ket inayaban nak ngagsirbi ken kuana. Idi ingkeddeng ti Diyos nga ipakamu kanyak ti anak na, tapnoy kasabak kadagiti hentil tinaimbaggadamag, may papan ken Hesukristo. Diak nakiuman iti uray siya sinuman. Diak met napan ijay Jerusalem, anakiuman kadagiti apostolis ngayon unangem siya. Napanakit di adagos ijay Arabia, ket kalpasan na, nagsubliak ijay Damasco. Napanaklaeng ijay Jerusalem, kalpasan ti 3 atawen, tapno sarong karak ni Pedro. Nakipagtaengak kenkwana iti 15 aldaw. Awan nakitak kadagiti apostoles, no dila ni Santiago akabsat ti Apo. Pudno daytoy nga isursurat ko. Ammo ti Diyos asa anak nga agululbod. Kalpasan na napanak kadagiti luglugar iti Syria ken Cilicia. Kadagidi a tiempo, didakpay nakitkita dagiti Kristiyano ijay Judea. Tilaeng ammuda isu dagiti mangmangegda. Tinangidadanes kada tayo idi, may saitan amang ikas kasaba iti daytamet la apammati
aginandat na apukawen. Ket dinaydayaw dati Diyos gapu kanya. Galacia Kapitulo 2. Nagsubliak ijay Jerusalem kalpasan ti 14 na tawen. Kaduak ni Bernabe. Ingkuyog kumat ni Tito. Napanak tempalting ti Diyos amasapol amapanak. Iti pan nakisangok kadagiti panguluan ti iglesia. Impalawag ko kadakwada ti ebanghelyo nga ikas kasabak kadagiti hintel. Diyak kayat ngawan ibunga ti nagbambanugak iti napalabas, ken ti pagbambanugak iti agdama. Oray no Grego ni Tito akaduak, saan anapilit amakugit. Nupay kayat idi akugiten ti sumagmamano a lalaki a nakitipon iti grupo mi a nagpamarang akas kakabsat. Simrek a sililimod dagitoy at tao akas ispya. Tapno amunda ti wayawayami a nagtaod iti pan nakikaysami ken ni Kristo Jesus. Kayat da kami at agabuan. Ngem pulos adi kami manugot iti kayat da. Tapno masalimot-matan asitatalged kada kayo ti kinapodno ti ebanghelyo. Ngem dagiti kasla pangulo. Kunak da ito'y tasana nasken kanyak ti kinasasino da agsipod da sa nakitaan ti Diyos da kinruar alanga. Kunak ngawan baro abanag ana isingasing da kanya. Nabigbig dakit di nga inted ti Diyos kanyak ti trabaho amang ikasaba iti ebanghelyo kadagiti hintel. Kasmet iti panangited na iti trabaho kini Pedro amang ikasaba iti ebanghelyo kadagiti Hudyo. Tanagbalinak nga apostol kadagiti hintel babaen iti pannakabalin ti Diyos. Akasmet iti panagbalin ni Pedro nga apostol kadagiti Hudyo. Binigbig da Santiago, Pedro ken Juan a may bilang apapangulo, nga intalek ti Diyos kanyak daytoy na isang sangayan at trabaho. Daytoy ti gapuna alinamano da kami kine Bernabe, kas pakakitaan iti panagkakadwami. Nagaanamungan mi nga agtrabaho kami kadagiti hintel, ket agtrabaho damat kadagiti Hudyo. Tila ang dinawat da iso ti pananglaglagip mi kadagiti napanglaw kadakwada. Isumot ting kagkagumaak nga ar-aramiden. Idi may ni Pedro iti Antioquia. Sinupyat ko iti matang dagiti tattao, agsipud ta nalawag a nagbiddot. Ngamin tamasansan idi amakilanglang kadagiti hentel a mamati. Napasamak daytoy sakbay ti idatateng ti sumagmamano a lalaki nga imbaon ni Santiago. Ngem idi nakasangpet da sadyay, naging inot ni Pedro ngay madayo kadagiti hintel, ket dinan kayat ti makisango kadakwada iti panganan, gapu takabuteng na dagiti mangipapilit iti pannakakugit dagiti hintel. Nagbuteng meten dagiti dadduma a kakabsat a Hudyo akas kenkwana, ket nesursurot pay ni Bernabe. Idi nakitak asan analinteg tar aramiden da, ket saan amayan nurot iti kinapodno ti ebanghelyo. Kinunak kini Pedro iti sangwanan da amin. Maysa ka a Hudyo, ngem agbibiyag ka akas maysa a hintel, saan akas Hudyo? Apay apilitem dagiti hintel nga agbiag akas Hudyo? Pudno anayanak kami a Hudyo, ket san kami akas kadagiti kunkunada a hintel a managbasol. Nupay kasta, ammumi a mapalinteg ti tao iti sangwanan ti Diyos, babaan iti panamati na ken ni Jesucristo, asaan kit di ababaan iti panangtungpal na iti ipaannurot ti linteg. Namati kami met kini Kristo Jesus, tapno agbalin kami analinteg iti sangwanan ti Diyos, babaan iti pamati mi ken Kristo. Saan ababaan iti panagtungpal iti paannurot ti linteg. Taawan ti tao a mapalinteg iti sangwanan ti Diyos, babaan iti panangtungpal na iti ipaannurot ti linteg. Ngarod, no maibilang kami ang managbasol, gaputa ikagumaan mit agbalin analinteg iti sangwanan ti Diyos, babaan iti pannakikaysami kini Kristo. Kayat na kadiasawan ani Kristo tinangisungsong iti panagbasol, saan? No bangunek manen tinalpas kon arinakrak, mapanagnekan asal salungasingek ti linteg.
Ngem no may papan iti lintag, natayakon. Timot lang lintag tinang patay kanya. Ket iti kasta, agbiagak tapno agserbiak iti Dios. Natayakon a nairaman ken ni Kristo iti krus na. Iti kasta saanen na siyak tagbibiyag, no diket ni Kristo ti agbibiyag kanya. No kasano ti panagbiag ko itan, agbiagak a maipaay iti pamati iti anak ti Dios. Anagayat kanya ken nangted iti biag na gapo kanya. Diak iwak ti parabor ti Dios. No mapalintag ti tao iti sangwanan ti Dios babaen iti lintag, awan nga rod ti sirsirpi ti ipapatay ni Kristo. Galacia Kapitulo 3. Nagnengneng kayo kit din at taga Galacia. Siya sino aya tinangalilaw kada kayo. Nalawag lang aruden ana ipakita kada kayo ana ilansa ni Hesukristo iti krus. Saludsudek man daytoy. Inawat yo kadi ti Espiritu ti Dios babaen iti panangtungpalyo iti ipaannurot ti linteg. Wenno babaen iti panagdengeg ken panamatiyo iti ibanghilyo. Nagmaag kayon. Nang rugi kay iti baro a biagyo babaen iti Espiritu ti Dios. Ita, kayat yu kadin tagpatingga babaen iti nainlasagan awagas? Pulos kadi nga awan sirsirbi dagiti amin apadasyo? Kunak nga adda. Ited ti Diyos ti Espiritu na ken agaramid kadagiti milagro kada kayo. Aramiden na kadi dagitoy gapo ta tungtungpalen nyo ti ipaannurot ti linteg? Wenno gapo ta dumngeg ken mamati kayo iti ibanghilyo? Ket ita, masapol nga amirisen tayo ti padas ni Abraham, kun natin nasantuan a surat. Namati ni Abraham iti Dios ket gapu iti pamati na, imbilang ti Dios a nalinteg. Ngarod, masapol abigbigen nyo adagiti addaan pamati, isuda tinapaypayso a kapututan ni Abraham. Impakpakauna tinasantuan na surat, apalintegen ti Diyos dagiti hintel, babaen iti pamati. Ket na ipakaammo tinaimbagadamak ken ni Abraham. Sikanto ti ramaten ti Dios iti panangbendisyon na iti amin asang katawan. Namati ni Abraham ket nabindisyonan. Mabindisyonan met ngarod dagiti amin a mamati akas kenkwana. Nailunod dagiti mangipagarop nga awaten to ida ti Dios. Gapo iti panagtungpalda iti linteg. Dako na tinasantuan a surat. May lunod ti siya sinuman asaan nga agtungpal iti amin a naisurat iti libro ti linteg. Ita, nalawag nga awan ti agbalin a nalinteg iti sangwanan ti Dios babaen iti linteg. Dako na tinasantuan a surat. Agbiagto ti pinalinteg ti Dios babaen iti pamati. Ngem saan ngagbatay ti linteg iti pamati, no diket kas kuna tinasantuan a surat. Agbiagto babaen iti linteg ti siya sinuman amang norot iti amin nga ipaannong ti linteg. Ngem iti nagsagaba ni Kristo gapu kada tayo, nawayawayaan na tayo iti panangukom ti linteg. Kas kuna tinasantuan na surat. Naukom ti siya sinuman a maibitin iti kayo. Inaramid ni Kristo daytoy, tapno maited kadagiti hintil ti bendisyon nga ingkari ti Dios kini Abraham, babaen kini Kristo Jesus. Ket awaten tayo kumati Espiritu, nga ingkari ti Dios babaen iti pamati. Kakabsat iti pamati, aramatek ti inaldaw a pangarigan. No agtulag ti dua a tao ket pirmaan dati pagtulagan da, awan ti makabalin amang waswas wenno mangbalbaliw iti nailanad. Ita, addaing kari ti Dios kini Abraham ken iti kapututan na. San ako na ti kari ken kadagiti kapututam. Kayat na asawen, adu atat tao, ngem kunana, ken iti kapututam.
Kayat naasawen, may salaeng a tao nga iso ni Kristo. Daytoy ti kayat ko asawen. Nakitulag ti Dios ket ingkarina atong palen dayta atulag. Tilinteg anaited kalpasan ti upat a gasot 30 atawan. Di na mawaswas dayta atulag ket di na met maukas ti karit ti Dios. No agbatay itilinteg ti sagot ti Dios, saanen a maibatay iti karina. No pay kasta inted ti Dios ti sagot na kini Abraham, agsipod taing karina ken kuana. Anya nga rod ti panggep tilinteg na ited tapno ipakita na no anya ti panagsalungasing. Nairanta ngagpatingga intud umay ti kapututan ni Abraham, anak itedan daytoy akari. Dagiti angheles tinangted itilinteg, babaen iti maysa a tao akas mangibabaet. Ngem saan a masapol ti mangibabaet, no may salaeng ti makitulag, ken may sa ti Dios. Kayat kadi asawon daytoy at tilinteg maipusor kadagiti karkari ti Dios? Saan? Tano adda ko malinteg ana ituyang amangted iti biag. Mapalinteg nga rod ti tunggal maysa iti sangwanan ti Dios, babaen iti panangtungpal na iti dayta alinteg. Ngem kuna tinasantuan na surat, nga adda ti intiro alubong iti babaen ti pannakabalin ti basol, tapno maited kadagiti mamati, ti naikarias sagot, babaen ti pamati ken ni Hesukristo. Ngem sakbay nga imay ti tiempo a mabalin dagiti tattao ti mamati. Kasla tayo balod nga impupok ti linteg. Agingga a maiparangarang daytoy a pamati. Ngarud, inaywanan na tayo tilintag, agingga iti ay ni Kristo, tapno agbalin tayo analintag iti sangwanan ti Dios, babaen iti pamati. Ita tapanawenen a mamati dagiti tattao, agpatinggamutten ti panangaywan tilintag kada tayo. Anak na kayo amin ti Dios, babaen iti pamati, gapu iti pannakipagmaymay sayo ken ni Kristo Jesus. Nabunyagan kayo iti pannakipagmaymay sayo ken ni Kristo, ket iti kasta ingkawsyo a mismo ni Kristo. Ngarod, awan ti pagdumaan ti Hudyo ken Hentil, ti tagapo ken ti siwayawaya, ti lalaki ken ti babayi. Maysa kayo amin ken ni Kristo Jesus. No tao na kayo ni Kristo, kapututan na kayo nga rod ni Abraham, ket awaten yun to tingkari ti Dios. Galacia Kapitulo 4. Kastoy ti kayat ko asawan. No ubing paylaeng ti agtawid, maibilang atagabo no pay iso ti akin kukwa iti amin. Adda dagiti mangaywan ken kuana, ken manarawidwid kadagiti sanikwa at agikwaen nanto, agingga atumanon ti tiyempo nga ingkeddeng ti amana. Tagabo na tayo met idi dagiti nainlupungan apan nakabalin, sakpay anataengan tayo iti espiritu. Ngem ididimtengen ti tumutop a tiyempo, imbaon ti Dios ti mismo nga anak na. Imay anayanak iti babae, nagbiag iti babaen ti linteg dagiti Hudyo, tapno subbuten na dagiti adda iti babaen ti linteg, ket agbalin tayo nga anak ti Dios. Tapno maipakita nga anak na kayo ti Dios, imbaon na ti espiritu ti anak na iti puspuso tayo. Daytoy ti espiritu nga umawag iti, Ama, tatangko, ngarod, saan kan atagabo, no di ket may sakan nga anak. Ket gaputa anak na ka ti Diyos, ited nakin ka dagiti amin nga adakin kuana nga ipatawid na kadagiti anak na. Idi saan nyo pay nga ammo ti Diyos, tagabo na kayo dagiti parswa asinan Diyos. Ngem ita taammuyon ti Diyos. Wenno, kunakit di, ita taammo na kayon ti Diyos, apay at arigagayan nyo tagsubli kadagiti nakapoy,
ken nakay ay nga agturay nga espiritu, apay akayat yumanen ti patagabo kadakwada. Ngilinin nyo paikit din dagiti ibilang yo ana isang sangayan nga aldaw, bulan, panawen ken tawen. Yam amak kayo, amangan no awan sirsirbi tinagbanugak kada kayo. Kakabsat ko, yunay-unay ko ngagbalin kayo akas kanyak, yan tangay ta nagbalin akon akas kada kayo. Awan dakes ngay naramid yu kanyak, ammuyo no apay nga ingkasabak kada kayo ti Ebanghelyo, iti umuna agundaway, gapo tamasakitak idi. No pay dakkel ang nakasuutan nyo ti salunat ko, didak inumsi, wenno tinalikudan. Inawat dakit di akas iti panangawat yo iti anghel ti Diyos. Wen, inawat dak akas iti panangawat yo kini Kristo Jesus. Kasta unay tiragsak yo idi. Anya kadi tinapasamaken, makunak daytoy may papan kada kayo. No mabalin la kuma, uray swaten nyo pay idi dagiti matayo ket ited yo kanyak. Ita, nagbalinak ka din akabosoryo, gapo taimbagak ti pudno. Napig sa unay ti kalikagom dagita sa bali at taok, amang gunod iti panagtalekyo. Ngem saan anasaya at ti panggepda. Kaya't dalaang amaisina kayo kanyak, tapno sumurot kayo kadakwada. Ita, nasaya at matikaadda iti kasta a panagkalikagom, nulaket na imbag ti panggep. Pudno daytoy akan kanayon, saan la ano addaak kada kayo. Ingungutek nga anak, mariknak manen nga agrigatak akas iti panagpasikal ti maysa nga ina, agingga nga agbalin kayo apudpudno a pasurot ni Kristo. Addaak la kuma iti dinnayo ita tapno agbaliw day ti riknak. Madanaganak unay kada kayo. Saludsudek man kada kayo ngagtarigagay apa iturayan iti lintag. Ammuyo kadi ti pudno aka ipapanan ti lintag. Naisurat nga dadwa a lalaki nga anak ni Abraham. Maysa ti anak na iti tagabo, ket ti maysa iti siwaya-waya a babae. Naipasngay ti anak ti tagabo akas iti kadawyan apan nakayanak. Ngem ti anak ti siwaya-waya, naipasngay apakatungpalan ti kari ti Diyos. Mabalin a maawatan akas pangarigan, dagitoy abambanag. Dagiti dua a babae, iladawan dati dua atulag. Ti babae a nagipasngay kadagiti tagabo nga anak, iso ni Agar. Iladawan na titulag a naaramid iti Bantay Sinai. Iladawan ni Agar ti Bantay Sinai ijay Arabia. Ket kayarigan na ti agdama a syudad ti Jerusalem, a natagabo agraman dagiti amin nga umili sadyay. Ngem siwaya-waya tinailangitan a Jerusalem, ket iso ti inatayo. Takuna tinasantuan a surat. Agragsak ka, babae nga awanan anak, agpukkaw ka nagdiri ka iti rag-o, sika adipay nakarikna iti rigat ti agpasikal, tad aduntot ti anak ti babae, anabaybayan, ngem ti babae, nga adda iti denna ti asawa na. Ita kakabsat ko, kas ken ni Isaak, anak na kayo ti Diyos. Da kayo ti pakatungpalan ti karina. Kadagidi a panawen, ti lalaki a naipasngay akas kadagiti ubing a kadawyan a mainaw ken mayanak. Indadanes na ti naipasngay babaen iti Espiritu ti Diyos. Kasta pa la ti mapaspasamak agpapanita. Ngem anya ti kuna tinasantuan a surat, kunana. Pagtalawem daytoy atagabo ken ti anak na a lalaki, ta ti anak daytoy atagabo saan a makipagtawid iti sanikwa ni amana, akas iti panagtawid ti anak ti siwaya-waya a babae. Ngarod kakabsat ko, saan at itagabo a babae ti inatayo,
no diket ti siwayawaya. Galacia Kapitulo 5. Winayawayaan na tayo ni Kristo. Kaya't naasawan, apudno asiwayawaya tayo. Agtalinaed kayo nga rod, akas nawayawayaan at tao, ket diyo ipalubos nga agbalin kayo manen at agabo. Dumngeg kayo, siyak ni Pablo. Ibagak kada kayo, ano ipalubos yo amakugit kayo, kaya't naasawan nga awan sirsirbi ni Kristo kada kayo. Balaagak manen ti siya sino man nga agpakugit. Rebeng na atong palen ti entero alintag. No tarigagayan nyo ti mapalintag, iti sangwanan ti Diyos, babaan iti panagtungpalyo iti lintag. Naisina kayo kini Kristo, ket nailaksid kayo iti parabor ti Diyos. Iti biagmi, namnamaen mi ngagbalin kami analintag iti imatang ti Diyos, babaan iti pan nakabalin ti Espiritu, gapu iti pamati mi. Ta iti pan nakikaykay sami ken ni Kristo Jesus, awan paggidyatan ti pan nakakugit wenno saan apan nakakugit. Tinasken kiti, isu ti pamati ngagtrabaho babaan iti ayat. Naimbag unay ti inrugiyo nga aramid. Siya sino kadi tidang pasardeng kada kayo nga agtulnog iti pudno? Kasano ti panangalukoy na kada kayo? Saan nga aramid daytoy ti Diyos anangayab kada kayo? Kastay kunadan. Ti basit a lebadura, pabusugen natin tero amasa. Ngem gapu iti pannakikaysa tayo iti Apo, agtalikak asaan nyo asuroten ti sabali a kapanunutan. Dusaen to ti Diyos ti siya sino man a tao amang riribok kada kayo. Iti biyangko kakabsat, no ikas kasabak anasken ti pannakakugit, apay a maidadadanesak paylaeng? Nupudno nga ikas kasabak daytoy, awanen ti riribok apatauden ti panangikas kasabak iti krus ni Kristo. Nayunan pa'y kumadag iti mangriribok kada kayo ti aramiden da. Uray no sugat-sugaten da dagiti bagbagida. Iti biyangyo kakabsat ko, naayaban kayo nga agwayawaya. Ngem saan adaytoy awayawaya ti panggapan nyo amang ipalubos, nga iturayan na kayo ti tarigagayo akas tao. Agtitinulong kayo kitdi gapo iti ayat, tamadagop ti amin alintag iti maymaysa abilin. Ayatem ti padam a tao, akas iti pagim. Ngem no kas kayo la kadagiti animal nga agkikinnagat ken agdidinangran, agannad kayo amangan no agiinnibus kayo. Daytoy ti kayat ko asawen. Ituloy yo ti paidalan iti Espiritu, ket di yo pagustuan ti tarigagay ti kinatao yo. Ta maibusor ti tarigagay ti Espiritu iti tarigagay ti kinatao. Maibusor met ti tarigagay ti kinatao iti tarigagay ti Espiritu. Agbinusor dagitoy. Kayat na asawen, di yo maaramid ti kayat yo nga aramiden. No idalan na kayo ti Espiritu, san na kayo nga iturayan ti lintag. Nalawag a makita ti aramid ti kinatao. Iso dagitoy, pannakikamalala, kinarugit, kinaderrep, panagrukbab kadagiti di Diyosen, panagan-anito, panagiginnura, panagaapa, panagiinnimon, panagpungpungtot, kinaagom, panagiinnapal, panagbarbartek, nalabes a panagragragsak, ken daddumapay akas kadagitoy. Balagan kayo ita, akas panangbalaag ko kada kayo idi, adagiti agaramid kadagitoy, di dan tumairaman a makipagyan iti pagarian ti Diyos. Ngem ti Espiritu patauden na ti ayat, rago, talna, anos, kinamanang nga asi, kinaimbag, kinamatalag,
kinapakumbaba ken kinamanagtepel. Awan tilinteg a maibusor kadagitoy. Ket kadagiti pasurot ni Kristo Jesus. Inlansada ti daan a kinatao da, agraman ti amin agartem, ken naindagaan at tarigagay. Inikkan na tayo ti Espiritu iti biyag. Masapol nga iturayan namat ti biyag tayo. Ditay kuma agpalangguat, wenno agpipin na sakit, wenno agiin napal. Galacia Kapitulo 6. Kakabsat ko, no adda maduktalan nga agaramid iti anyaman akita ti kinadakes. Da kayo nga agtungtungpal iti Espiritu, iturong na kuma iti nasayaat adalan. Ngem masapol asayaaten nyo abagbagaan. Annadan nyo dagiti bagbagiyo. Amangan lakit di no masulisog kayo met. Agtitinulong kayo iti pakadagsinan titunggal maysa tapno matungpalyo tilinteg ni Kristo. No pagarupen ti maysa a tao nga adda kabaalan na, idinto nga awan met, al-alilawon na laeng ti bagina. Masapul nga usigen ti tunggal maysa ti bukod na nga aramid. No naimbag, mabalin na apagpanakkel ti gapwanan na. Saan a masapul nga idilig na ti gapwanan na iti gapwanan ti sabali a tao. Masapul abaklayen ti tunggal maysa ti bukod na nga awit. Ti tao a masursurwan iti na Kristyanwan a mensahe, rebeng na nga ibingayan ti maestro na, kadagiti amin nga adaken kuana a naimbag. Diyo alilawen dagiti bagbagiyo, saan amarabrabak ti Diyos. Apiten to ti tao ti anyaman nga imula na. No agmula nga agpaay iti bukod na anaindagaan at tarigagay, apiten nanto ti patay. No agmula nga agpaay iti Espiritu, apiten nanto ti biyag nga agnanayon. Isot gapuna, addi tayo kumamauma nga agaramid iti naimbag, tadumteng to ti tiyempo nga agapit tayo no di tay maupay. Ngarod, no adagondaway tayo, agaramid tayo iti naimbag a maipaay kadagiti amin at tao. Nang runa kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Kitaan nyo ti kadadakkel dagiti litra nga isursurat ko kada kayo, babaen iti mismo nga imak. Dagiti tattao amang ipapilit a makugit kayo, isuda dagiti agpabuya, tapno aglatakda, ken mangipangas kadagiti banag a makita. Nupay kasta, aramiden da daytoy, tapno malisyan dati panagsagaba, a maipatay kadakwada gapo iti krus ni Kristo. Tauray dagiti nakugit, di dametong palen tilintag. Kayat da a makugit kayo tapno mabalinda nga ipasindayag, nga anamungan nyo daytoy a seremonya. Ngem itibiyang ko, tilaeng krus ni Apo tayo a Jesu-Kristo ti pagpasindayag ko. Tababaen iti krus na, natay ti lubong kanyak, ket natayak met iti lubong. Saan anasken no kugit man wenno saan ti tao, tinasken ket ti panagbalin a baro a parswa. No maipapan kadagiti agtungpal iti daytoy a pagalagadan iti biagda, sapay kuma taagturay ti talnaken kinaimbag kadakwada, ken kadagiti tattao ti Dios. Kas panggibos kunak ti kastoy. Awanen kuma ti mangted kanyak iti rerebo. Ta ipakita dagiti piglat iti bagi at agabunak ni Jesus. Kakabsat ko, sapay kuma tamaaddaan kayo amin iti parabor ni Apo tayo ay Jesu-Kristo. Amen.